Ndang bahenonku ho marimbang. Ho do na tarpillit, sada sian sasude na uli. Sonang do au, bahagia do au, rap ho. Ho do na tarpillit, tinodo ni tondingku. Haol ma au, haol ma au, arga hian do ho di au, arga hian do ho di au. Yes, ho do na tarpillit. Nangkin sian dainang ni itonta nangkiningan, Nia boru Tabarat ate. Jadi pajumpang muse di bagasan borngin on di tanggal 3, di tanggal 3 di bulan Mei ya. 2016. 2016 ate, dijumpang di bagasan borngin on, au Suazo Sianipar dan juga Endang boru Siregar. Ya, betul sekali. Alana donganta nangkin si itonta si Aida boru Tabarat nunga mancuti ate, cuti hamil. Mudah-mudahan ma imana jadi sehat tu joloan on ate. Amin. Amin. Betul sonari. Jadi boha do kabar ni ito nuaeng, leleng ito hubereng tadi da? I do ba. Jadi molo kabar sian kami sehat-sehat do. Sehat-sehat do ate. Jadi molo sian ito boha do? Molo sehat do ate ito. Jadi mudah-mudahan ma sehat tutu di angka dongan angka na di jabu na manonton ate, nang pe keluarga, nang pe angka tetangga sude angka na manonton ate. Selamat malam ma di hita sude angka dongan na burju. Selamat malam, jala horas-horas ma di hita saluhutna. Iya, jadi penampilan terbaik nangkiningan sian itonta si Nia boru Hutabarat ate. Jadi non hita buka do telepon di 076164664. Iya, jadi adong do hita interaktif, telepon interaktif. Iya, betul. Ambet adong na manungkun kabar ni angka tetanggana. Iya, manungkun kabar tetangga. Angka na hinaholonganna. Iya. Angka keluargana, barangkali dongan sakarejona, boi do sude dison. Laho mangkirim hepeng boi do tong, laho mangkirim salam. Iya do, mangkirim hepeng pe hujalo hami do. Betul sekali. Berarti molo lihat ito, hira-hira sadia ma setir monitor non? Anggo i tong Inter nami ma i. Inter muna ate. Berarti Inter Milan ate. Jadi bagasan borngin on ate, tak dulu tadi dongani dari Maduma Musik ate, atau Lorosi Group yang langsung dikawal tadi dari pertama-tama pemain gitar Jojo Sipayung. Pemain gitar ate, pemain keyboard. Ah, keyboard ate. Iya. Molo gitar i nene do buti. Oh, sulim. Itu sulim bambu, sulimnya. Suling di. Iya. Bagaimana, sehat kabar? Sehat. Sehat, sehat walafiat ate. I do, sai horas. Sehat ate, betul. Anggo kabar ni ito hubege sehat do. Sehat do torus ate. Eksis do torus tu bereng, gimana tong? Molo sian grup ni Lorosei Group selalu sukses. I do, sai sukses ma tutu, sai horas-horas ma tutu, jala sai maju ma torus. Emma tutu, sian awal sampai terakhir pasti sukses. I do. Doaku untukmu selamanya. Yes. Sok romantis ate. I do ate. Apa i do? I do ba, molo sai romantis memang sai las dope roha. Iya, betul. Molo nga songon na melenceng, nga marpikir i be. Marpikir i do. Jadi bagasan borngin on ate, tak dulu hita buka di telepon 076164634. Iya. Unang pillit, gabe masuk on tu kantor pos. Gabe masuk kantor pos ate. Siapa yang mau jamu di kantor pos? Oh, i do ate. Wih, masuk, berarti pillit. Molo ito martelepon songon hatop, berarti ito mangka, alana martelepon bawa. Kuakui. Molo boru-boru? Martaruh hita. I do? Untuk situmbukan, molo boru-boru? Situmbuk. Oh, situmbukan ya. Oke, oke. Oke. Jadi horas, selamat borngin ma di hita saluhutna. Horas, horas. Halo? Halo? Halo, horas di rantau? Ternyata tidak ada. Ndang boru-boru, ndang baoa. Berarti disalahan jenis kelamin ate. Unang songon i tong. Tapi tak na tarputus do nuaeng alani sinyal. Oh, alani sinyal ate. Emang na pulsana do, Bang. Emang pulsana holan. Oh, masuk muse ate. Anggo tetap masuk. Jadi au ma jo muse? Titangka na martelepon si nangkin i do tongon. Ito ma tong mangangkat. Horas di rantau. Halo? Halo, horas di rantau. Horas ito, lae, namboru, nantulang, beta tu jabu nami. Adong disan goreng. Adong disan goreng. Adong na kopi, weh, tahu. Wah, goreng godok-godok, adong sehat-sehat. Adong sehat-sehat, adong itak gurgur. Kalio. Halio, adong halio. Goreng kalio i tong. Oh. Dang boto ito goreng kalio i. Di Sapangai do tong. Oh, Sapangai do ti. Oh, Sapangai do ito. Ah, besar Sarula. Tetangga do hita te. Iya, tetangga do. Molo ito de pas ma di Sarula, hamu i dia. Molo hami tong do Nangkasang ma hami. Oh, Nangkasang. Berarti antar 30 menit ma sian i. Berarti ditanda ito do Hassang? Oh, tanda ma da Hassang. Ayo, Nangkasang kan sian Hassang do. Berarti na sering do manjual Hassang i so di on, i do rate. I do. I do rate. Jadi ito ma jo mangangkat, alana dua hali au kurang. Halo, horas, horas, horas. Berarti nga sampe tolu hali ate. Nga sampe tolu hali. Molo pola paopat hali ho, boha ma i? Wow, berarti saya tidak diragukan lagi. Boha do, tidak diragukan. Saya akan pulang. Unang ito. Alana setia, ingkon setia do hita mandongani pemirsanta na setia menonton RTV 1 jam ke depan. 1 jam ke depan. I do. Sian nangkin mulai agak terlambat nangkin otik ate, sian jam 9 lewat seperempat. Jadi langsung ma taangkathon. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Halo. Oh, halo. Ya. Horas ito. Sian ise ito? Horas. Sian ise ito? Sian boru Allagan Partangkeran. Boru? Boru Allagan. Boru sian Allagan Parna. Oh, iya. Sian, iya, sian Tangkerang. Jonok, jonok do hamu taman. Ito. Oh. Pananget hamu jo TV ni, volume ni TV muna i. Oh, ito. Boha do kabar ito? Sehat-sehat ito. Oh, sehat-sehat ito ate. Ito Siagian do kan? Boha ito? Marga Siagian do. Au? Adikna ma au ito. Adik ni Siagian. Pasti Siagian, Sianipar, Silitonga, Panjaitan, sarupa do ito i. Alai au ito ndang marga Siagian, marga Sianipar do, hampir sarupa do i do. Mulai sian taon 85 sahat tu sonari, tetap dope Sianipar ito. Ai 85 nga tubu ito? Iya, taon 85 tong. Oh, iya, berarti. Boha ito? Silim, silim, silim. Salam-salam ma jo ito tong, kakak. Iya. Iya do. Salam-salam ito. Salam-salam. Hah? Kirim salam ma tu hamu pemusik i sude i. Iya. Sahat ma tutu. Tu sude parna na adong di Pekanbaru. Iya, sai sahat ma tutu kan uli. Selamat malam, alana amangboru ma marga Manguncong do. Bah, horas ma tutu, bah. I ma tutu amangboru. Tu tetangga ndang dohot namboru? Eh? Tu tetangga ndang dohot salam-salam? Ada tu tetangga. Ah, tinggal manggurtu do tong, namboru salam-salam. Tu tetangga, dongan sahuta. Dongan sahuta. Punguan, angka alo, angka musu, tetap salam-salam. Molo namboru nami on, molo namboru nami on, ndang adong musu. Oh, mardongan ate. Oh iya, ingkon marsihaholongan do tong. Sude keluarga na Pekanbaru ma ito. Oh, oke, horas ma namboru da. Jadi langsung ma kita tampilkan ini daftar lagu untuk ito kita boru Siallagan sian Tangkerang. Ini dia daftar lagu. Na dia pe piliton muna namboru? Nomor sada. Nomor sada. Aha do salangku. Nomor dua, Ho do na tarpillit. Nomor sada ma langsung. Berarti ndang sala ni namboru sonari. Benar do sude. Ah, antong tabege ma aha do sala ni namboru i. Tabege ma namboru sala lagu ta da. Jadi ndang sala-sala namboru. Ndang sala-sala namboru be. Oke, mauliate ma namboru da. Langsung ma taputarhon ate ito. Iya, jadi mauliate ma tutu kin, mauliate ma kita tu nangkin tu namboruta, boru Siallagan nangkin sian Tangkerang. Iya. Oh, sudah mati, habis mati. Jadi pola marleleng bete na waktu nga sudah mulai, mulai. Langsung ma taputarhon. Ndang sabar be namboru i. Iya. Ai tor nomor sada kan dijalo kan. Iya. Langsung ini dia lagu khusus namboru kita, ini dia nomor satu. Aha do salangku. Anak ingan? Pakai mic. Ilu. Ilu ma babuaku. Emangnya ilu bisa rupanya ngomong? Boi ora ilu pakai. Ai buti do tong ito. Molo ilu on bawaan perasaan do. Bawaan perasaan ate. Apalagi angka sewek-sewek on. Olo. Molo nga songon na tergores sotik. Oh, intor. Tergores. Berarti antar pengalaman ate. Antar pengalaman ate. Ito anak boru anak ingan? Boru Purba. Boru Purba. Goar ito ise? Resti. Resti ito ate. Resti boru Purba. Bagak kipang suara i nangkaning bah. Bagak suara ito bah. Jadi memang di malam on khusus malam yang beda. Iya do, malam yang beda. Ada solo, ada trio, ada kita berdua jadi hostnya. Ada juga ito Sipayung. Ito Sipayung. Biasanya ndang Sipayung markeyboard ison. Si Umbrella do. Umbrella. Maksudnya Sipayung ate. Jadi lah ito nangkiningan, ndang mangangkat telepon, nangkiningan lah ito mau mangangkat telepon. Olo. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Horas di Rantau. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Gagal. Berarti sarupa hami ate. Udah sih bertamu-tamu dia betul. Sabunok kami itu. Iya do, sabunok tong. Antar songon na tu jolo ita, iya. Alana molo martamu-tamu ito, ndang hadiah no. Alana hadiah no malam kita sediakan. Secangkir kopi. Be. Kopi Sidikalang. Masih di kalang ate? Ale tinggal parak-parak nana, barang nana nggak habis. Anggo dibaen gulai manis dope. Ndang pola, ndang manis. Mulak maksud tong parak na kan. Oh, iya. Oke, tahap apa ate? Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Selamat malam, Le. Horas, Le. Sian marga ise, Le? Marga Nadeak, Le. Marga Nadeak. Oh, di Rumbai, Le? Di Goba. Oh, nga pindah, Le, sian Rumbai. Ito, sai pilih do ito on. Saya nunga lupa tu ahu da, Le, da. Oh, ndang na lupa, Le. Ah, biasa ma, Le, na sering tu ahu, Le, tu. Alai ito sering tu Rumbai tong. Sering tu Rumbai. Alana ro. Le, ndang hubege lain. Tu dia, Le, sadari on. Au sering tu aha, sering modom lae ku. Keluar kota. Ndang sering modom. Unang modom-modom annon lae, gemu annon lae. Makana lae mo otik ni lae, alani ai, alani angin. Songon na sukses badan i ate. Sarupa hita kan? Sarupa, sarupa hita. Oke. Boha do kabarna ito? Ito? Ise, ise na dia do, adong dua ison ito. Ito boru Siregar, ito boru Purba. Ito boru Purba. Ito boru Regar. Mango ito? Boha do kabarna ito? Puji Tuhan ma sehat-sehat do ito. Molo disi boha do ito? Puji Tuhan, sehat-sehat ma. Berkat doa ni boru Regar. Bah, kali ito. Berkat ni aha ninna? Na marspeaker au mengkel ito, sunu gugu. Berkat ni aha ninna? Molo ito boru Purba, boha do kabarna? Sehat. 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 Jadi, molo sian engkel nami na tu do tong ison ito, berarti angka na sehat do sude on. Iya, betul. Holan sada na so sehat ito, holan dompet i do. Unang pola paboa. Ito, Le. Holan sada. Makin cantik ate boru Purba na. Wow. Cantik inna pang. Wow. Ih, Le. Cantik-cantik do na tu son. Le, adong na kirim salam tu lae. Ise i? Si Purba. Oh. Mauliate do, tante, tante na cantik. Oh, iya. Martante do. Artinya di sini. Bah, sarupa do mama au, boru Purba do, lae. Wih, do, lae. Oh, boru Purba, lae. Martante. Boru Purba sian Bakara. Oh, jadi dia perlu cemburu tong, ai boru Purba do. Molo tante boru Purba sian dia, tante? Dari mana, tante? Purba Simalungun. Simalungun ai. Purba Simalungun. Oh, molo anakku boru Purba sian Bakara. Oh, sian Bakara. Berarti jonok-jonok di lae. Iya do, antar bersebelah sotik kan? Iya, sebelah-sebelah. Oh, molo ompung au, boru Banjarnahor. Oh, iya do lae te. Molo pungu ni tetangga ni lae, boru aha lae? Ndang adong. Molo di seberang, boru Simamora. Oh, boru Simamora lae te. Molo ndang adong na boru Regar, ndang adong na boru Sianipar. Holan hita do. Holan hita te. Jadi lae, molo donganku na di tingki di Lajang hinan, tingki di Doli, marga Purba do tong. Di Pasir Putih do. Alai nga imana sonari dang Pasir Putih manang me. Pasir Merah. Pasir Merah. Pasir Hitam. Oke, ma lae. Merah putih ate. Salam-salam lae tu ise ma lae di bagasan borngin on. Langsung ma ito. Silaturahmi. Silaturahmi. Purba ma. Iya. Sahat ma tutu. Buat ito tu boru Regar. Mauliate ito. Buat lae tu marga Sianipar. Sianipar. Weh, gabe mamboto. Gabe mamboto. Semoga lae tu marga Sianipar makin cakep aja. Oh, asik. Terima kasih tu atas pujiannya. Perlu rekening nggak? Kirim langsung rekening langsung. Lihat mana hadiahna kopi ini. Kopi ate. Kopi Sidikalang. Molo si lae on hadiah ndang kopi da nokku. Jadi apa? Gula. Manis. Gula merah. Gula merah te. Oke, waalaikum. Pangido lagu. Ma? Pangido lagu. Oke, langsung ma kita tampilkan ini lagu buat lae kita, lae si Purba dari, lae Nadeak dari Jalan Goba. Ini dia daftar lagu. Cinglong. Jadi, opat nai nama tahe? Iya, opat nai. Nomor tolu ma, Lae. Holongki. Holongki do hamu ra on. Wes. Holongki do hamu ra on. Romantis banget. Au, antar songon na mangkon nai do tau lagu on. Mangkon nai do te. Oh, holongki ma. Holongki ma hamu ra on. Spesial ma tu. Tu mantan. Ito Regan dohot Tante Boru Purba. Ba, mauliate ma ito. Oke, tu mantan dang do, Lae? Hah? Tu mantan dang? Dang. Ala pemain keyboardnya, keyboard kali. Parkeyboardta marga Sipayung. Na tarsada Umbrella, sonari Sipayung. Ah, Anda benar. Iya. Buat marga Sipayung. Oke. Semoga makin cakap aja, Mak. Oke, Mak. Ai do, anggo makin cakap menerima dope. Oke, mauliate ma, Laeku da. Nunga, mauliate, Lae, ito. Oke, Laeku. Mauliate, Laeku, sinariak di Goba. Jadi langsung tidak lama lagi kita tampilkan lagu nomor 3. Ini dia. Holongki do hamu ra on. Sada hupangido sian ho ito, rimangi jo hatami. Nang pe so boi saut hita na dua, ndang gabe muba holongki tu ho. Rimangi ma ito, pingkiri hasian, ai anggo ahu do, pos do rohangku mangkaholongi ho. Ndang na gabe lupa ahu di janjingki na mangantusi do ahu tu ho. Dung sai hurimangi di rohangku, na so suman do ahu rap dohot ho. Na pogos do ahu, na dangol do ahu. Holongki do hamu ra on, na adong di ahu. Huta pe ito mardongani dua maninggalhon ho. Hutuhun pe ito holan manjaga hasangaponmi. Boru na mora, jala ho pe parsingkora, ai anggo ahu do hasian, holongki do hamu ra on i. Ndang na gabe lupa ahu di janjingki na mangantusi do ahu tu ho. Dung sai hurimangi di rohangku, na so suman do ahu rap dohot ho. Na pogos do ahu, na dangol do ahu. Holongki Sian pamerengmu tu ahu, huboto do hasian. Holong ni roham tu ahu, jala unang sai tahu ni ho, holong na adong di rohami. Simalolong unang boi margabus da hasian. Tarida sian pamerengmu na holong roham tu ahu ito, ndang na lagu. Baen suratmu tu ahu, rade do ahu mambalosi. Jala haholonganku do ho sian bagas ni holongku. Simalolongmu dohot bohimi mangkusiphon na di rohami. Alai bibirmu ndang olo mandok soara na di rohami. Unang ma maila-ila ho, jala unang sai tutupi holong. Hatahon na di bagas rohami. Simalolongmu ndang boi margabus da hasian. Tarida sian pamerengmu na holong roham tu ahu ito, ndang na lagu. Baen suratmu tu ahu, rade do ahu mambalosi. Jala haholonganku do ho sian bagas ni rohangku. Simalolongmu dohot bohimi mangkusiphon na di rohami. Alai bibirmu ndang olo mandok soara na di rohami. Unang ma maila-ila ho, jala unang sai tutupi holongmi. Hatahon na di bagas rohami. Unang ma maila-ila ho, jala unang sai tutupi holongmi. Hatahon na di bagas rohami. Nirvana Trio te. I do. Na nilaguhon nangkiningan, Hatahon na di bagas rohami na parpudi. Holong na maila-ila. Jadi, marga nangkin le, boi jo mule. I do. Ya, Bornu titip sanggar Hutabarat. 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 Muat lae on marga aha lae? Tobing. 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 Tobing, Tobing, Tobing. Hutabarat berarti coba pisoran ate. Jadi mauliate ma ate. Sarupa ate. Sarupa ate. Sagabung do halak i kan? Hah? Sajabur do halak i ibaratna. I do. Unang jo sepakat ang parkibat nami. Jadi mauliate godang ma tu lae nangkin na mangihut holong na maila. Jadi waktu kita sudah mulai menipis ate. Jadi apa ya? Anggo roha nami nian sai naeng do torus mandongani angka pemirsanta na di jabu. Alai pos rohamuna amang inang. Pajumpang dope hita minggu depan. I do, betul sekali. Waktu na sarupa ate. Jadi angka dongan ate na martelepon nangkin, mauliate tu laeta nangkiningan si Nadia ate sian. I do, sian Goba. Sian Goba baru nangkin boru aha nangkiningan i? Boru. Ah, ima. Ima. Ama kamu, ama ate molo lupa-lupa iba kadang ate mauliate ma. Jadi molo angka dongan angka na so boi martelepon ate dicoba muse minggu depan ate. Anggo kontak na sarupa dope. Ya, betul, berarti nangkin salam-salam itu nangkin, tu ise nangkin? I do, au naeng salam-salam ma jo ba tu angka keluargata saluhutna na adong di Muara Fajar ate. Oke. Tu keluarga besar Hainet Center Pekanbaru. I do. Jadi tu angka dongan-dongan, Kak Melani nuaeng di jabu, si Reski na di jabu, abang nami Andre Situmorang, i do Daud Situmorang, ito nami Aldi Manurung. Dohot saluhutna ma, dohot nangkaning adong mandokkon Untung Hutapea ate. Untung Hutapea. Jadi sebelum ni tapea salam-salam si pemain keyboard kita, si dari Maduma, salam-salam. Salam-salam buat Triani boru Manullang di Pas. Iya, holan. Juga buat Desi dan Miriam Hutajulu. Iya, titip holan i pe nga boi. Buat Ani Laura Hutauruk juga tentunya. Juga buat seluruh warga Jalan Among, Loket Santri juga tentunya. Iya, oke. Sahat ma tutu tu nasida, sai semoga ma dibereng ate. Molo mangkorikku salam-salam menurut rugi non kami songon. Ndang boi songon i to. Cukup satu. Jadi salam-salam untuk khusus anakku ma Lois Johannes Sianipar ate. Boru. Marga da tong. Anakku itu Lois Johannes Sianipar, na lagi manonton di jabu dohot umakna ate, selamat malam, Amang. Jadi selamat malam seluruh keluarga. Iya, jadi molo tung adong pe paketan nami di bagasan borngin on, denggan hita marsipadengganan muse di depan. Jadi mewakili kerabat yang bertugas, saya John Leon Sianipar. Dan saya Enang Marina boru Siregar. Pamit undur dari hadapan Anda. Jadi kami mengucapkan terima kasih. Dan kita ketemu lagi di minggu depan dan di waktu yang sama. Ini dia sebagai tembang terakhir, ada ito kita, Rasti boru Purba, mana dia? Rasti boru Purba. Nggak ada lagi? Oh, langsung closing. Langsung closing ini. Oke, langsung kita menonton ini dah. Marjoget ma jo hita ate di closing on. Ya, betul sekali. Ini dia lagu Maubere. Langsung dibawakan dari Maduma Musik. Ini dia Mister Jojo Sipayung. Jojo Umbrella. Saonari mulak memang suara Umbrella tong. Iya, langsung berdangdut. Maubere dangka di kota ende, kopi gisong-gasong, lalu lelebihan. Maubere dangka di kota ende, kopi gisong-gasong, lalu lelebihan. La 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 lu si la so, mi fa mi fa so, le le ti di fa fa, re mi do re mi, do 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 mi do mi do, gemmu fa mi re, he le le, he le le, he le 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 le, la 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 lu la si la so, mi fa.